Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam kan kalapeng. Ti surat ngentay idrama ita, kat naggapaw kan ipagayam tayo naglingod itinagan Rosella. Ngam sakbay ngentay basaan ti surat ni Rosella, ipatayab tayo man bay dagiti kablaw tayo iti tangatang. Shout out Mang Bianong jilakay ko ijay Sauday ni Michael Bisnan, permi unay adik na kinyayon, kenje pamilya baingan, dita cab number 5 Ilagan Isabela, naggapo ken ni Mel iti Taiwan. Naragsa ka pa nagdengag para kinipagayam Gregory Caliboso. Shout out ken ni Clarissa, Sieng, An-An, Bitoy, ken Mang Akol. Padak ida maragragsakan, nang runa no iti Bianong, kat no pagsarmingan may agsasangit da, kung nadayta ni pagayam tayo Melvin Javier Marquez. Naragsak pa ya panagdengag para kinipagayam tayo Bembol Kamayang. Shout out kanipagayam tayo Greg's Art, ditanay Italia. Naragsak pa nagdengag para kinipagayam tayo Elsie Umipig, ditanay Qatar. Kaya naragsak pa nagdengag kanipagayam Jamie Marcos, ditanay Grosseto, Italy. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni Rosella. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman itinaga na Rosella, may sak nga asawa ken ina. Nakapagsurat akmet takayat kuman nga idawatan iti solusyon to'y parikot ko iti asawak. Uray kasanaw ti rigat mi nga agasawa, inkarigatan mi a pinagadal dagiti anak may. Kastoy nga rod tinanipudan ti amin, Mang Bianong. Kumusta nga dyan in-apply ang matrabaho, John? Naawat ka kadimot lang. Ay, Nay, apay ngagsinay kay tinaunag ngay. awan gasat ko tatang, sana ka naawat. Anya? Apay ngay? Kayat na siguro dagiti daddo mga aplikante iso asana ka naawat. Anya, matan? Apay ngay akasta? Di mo samot nga minlinalay ng iti interview, iso saan ka anaawat? Saan man tatang, inaramid ko mati amin na kabalak, ngam talaga asana ka naawat. Diyak pa'y siguro gasat ti makatrabaho tatang. Anya, matan? Nagado ti gastos iti panagadalyo iti koleyaw, ngam di kay matla makaskaster ka iti trabaho yaw. Awan pa'y serbina nagadadal kayaw. Tatang? No amok la kuma saan kayo matlagay ang makatrabaho, saan kayo la kuman ang nagadadal, tinulungan dak la kuman iti taltalaw. Anya ka matandol po. Basol nga ro anak mo no saan ang makastrap iti trabaho na. Basol na, tadi namot ngamin tartarimaanan,
Iso saan na mauawat iti trabaho na. Nasaririt di anak ta. Iso nga imposible asaan na atartarimaanan. Makastruktulat ta ngamin Ubing paimot ni John. Ado pa'y tinasaysaya at adumtengken kwa na. Dahil tangarod kahit rumbang kumama ka trabaho na, tapno masukatanan dagiti nagaduan na gasgastos idagan adal da. Imbes nga agin inanakon, tadi adalon dagiti anak ka, ngam saan mo, tasakpay latimang palpalamot kadakwada, dinto ta nagdadakkilan da lang aruda na karnay. Agan anos talatan Saan abale, ta makatrabaho dan tulat ta? Saan ka ngamin nga ganat Aganat akon takayat kumutenti guminawa. Naumuma ako niti pasi kataltalawn. Manipon ubingak nga aging gaita talaklakayo da nakaon, kumarkaramo taklata iti daga. Nakaadal nga agpaiso dagiti anak ta, ngam di da pa'y matmayaon da tao iti kinarigat. Tulpaw. Nagtarakan ka ng padakkel talang iti papalpalamaw. Nagsakit mo't ti pa nagsasaw ni tatang may papan ka data. Uwan nga rod, manong. No api mo't namin nandiyak pala makastrik iti trabaho. Kahit ko talagang di makatrabaho. Tapno sumardeng ang tingiwat ni tatang. Nay, handa kayo mo't gayam dito nga agkabsat. Uwan tatang. Kumusta mo't nga iti pagnam? Kuha tatang. Naawat ka ka din iti trabaho? Ang mga nagpada kayo lang kinidyon asaan na makastrik iti trabaho? Daksang gasat, tadyak nakastrek tatang. Ay, awan yung nagkabsat. Sumalog kayo lang arudan di talaw, tatulungan dang agkaramot iti daga. Awan pa'y serserbina mo't a pinagadal kayo agkabsat. Inlumlum ko tibagik iti kauutang kaw, ayat ko lang makaadal kayo. Ngam aging gaita, saksaklutan nyo pa'y dagita dakulap yaw. Di kay lakuman nagadadal no awan mo't lagayam ti ganabag ka nang isaksakan ka na kayaw. Just kick it day. Da kayaw di makaamo amang paspasensya iti amayaw. Amuyo mo ton ti kinangiwat na. Nalabos tingiwat ni tatang nanang. Kaslasaan mi nga ama. Anak. Agabrodak langin. Diyak matla makaskastrek iti trabaho dito Isungay nak makigasang gasat iti abroad. Anya? Pipi ay abroad. Ta makaurnungak mat siguro adagos. Kandakkel pa iti sweldo ijay. Sana kas dito Sigurado ka kadi iti dayta a desisyon mo, anak ko. O nanang. Kastalangan ti aramidak. Malakot, adakan ka dayta. No anya ti amom akasayaatan para ken ka. Isungarod ti aramidem, anak ko. Pinagadal ka ngam abroad lagayam titong palmaw? May mayatin ti agabrodak. Ay, namukla ko mga agabrod kalagayam. Saan ka lako man nagadadal? Tatang. Alang harod agabrod ka nukas na di kayat mo. Tapno guminawan mo't basit da tao. Sakmutin at ipalamutin niyaw. Pag ginawaan da kaw nga abayaw, nagregregat ka da kayaw. Nasisingpet dagiti anak ko mangbianong. Uray no nasakit ti panagsasao ti amada, kat sanda asungsungbatan iti balagbag. Baybay andalatan asumanao. Naglabas nga rotyal daw, kat naka-abroad ni Ford nga anak May. Kat nakastrekmat iti panggadan ni John Buridek May. Kay. Dulpo, aldawan. Apay adi ka pala bumangon dita. Mapan mo pa ipastor dagiti dingwan iti away. Anya dingwan mo't ngay pagbagam, Rosela? Kat dagiti dingwan mo nga ron iti away. Ingkay pastoran nangaton ti inate. Awanan ti pastor ko dingwan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awan nga rudan. Impatarakon kaw dagiti dingwan iti away. Kan impatalon ko mo't dagiti talon kaw. Anya? Nay, apay ngay akastamot tan. Kuna ginanaak mo't kakaiso na nga dan trabaho dagiti anak ka. Padasak mo't ti agbiag nga oray saan nagtrabaho Ay, anyan, Dulpo. Naumuma ako niti kanayon at trabaho.
Padasag mo tag-enjoy Itamatan nga agapit ak itiin mulak ka dagita anak ta. Isuda mo di mang suporta ka data. Hoston ti talon-talon dita. Agkara-upgrade dagiti cellphone mo noan niya pa dita gadgets. Ngam dataw lang ti saan ma-upgrade. Isu nga ag-upgrade tamot Rosela. Hoston dita talon-talon. Makauma! Nagadun ti ginatgatang mo, anak ko. Wan nanang, kakaiso nang agsilduak. Ken nagpawit ni Manong iti allowance tayo. Oh, ante nanang, da kayo ti mangiggamit yung pawit ni Manong. Ay apay nga itod mo kanyak. Isuti ko na ni Manong nanang, da kayo agi budget. Siya klaan ti pagpapawitan na, ta isupay akwaan nyo amang irwar. Maala ka at pagyamanan launay, anak ko. Ayan lang ay ti para kanya. Ha? Ayan na ti kwartak. Kanayo ng tindod ko kini nanang, tatang. Mangibaga kayo latan kini nanang, na dati masapulyo. Nasayat man. Kunak no imutan da. Para kada tayo mat aming ti papawit ni Manong. Iso asan nyo kumapanunutan nga imutan da kayo? Kaya't ko lang mati makasigurado Saan nga imot dagiti anak tadulpo? Iso adikan sumanao. Wunan! Nay, anya ngay dagita ginatgatang mo dyan. At akadimot lang tinaimas ama sida dita. Uwan tatang, kompleto. Adda karne, sida, seafoods kanat natang. Nasayat nga rin no kasta. Tapno mapadasan tayo mati agsida iti agduduma Saan lamay maysa. Kanayon la ginalip akamatis kas kadaugot ti kamuti nga isawsaw iti bugoong ti sinsidaan tayo iday. Makauma. Iso ay upgrade tayo mo't nagiti ipapaunag tayo Ipapudot ko lang anto'y nabati asidaan iti aldaw. Taison ti pangrabyan may. Nagadumot na ito'y. Umanay pa'y asidaan may. Aglisi ka man dita lababo, Rosela. Nay, apay nga inruar mo day takarnit baka nga aday iti ref. May kamakampay da ito ama nga rapang rabyan. Anya, katno dagado tay nabati ama si day tay aldaw. Isunti ko nakapangrabyan tayo, tapno saan tayo unay anagastaw. Isungarot anagatang tapno mailutaw. Apay nga imutam ti bagbagem kandag iti kabalay mau. Ay, gastos ti amom dulpaw. Di mo ammo ti aginot. Apay aya, katanda mo trabaho da kita anak ta. Makanta amin ang akayat ta. Ay nadikan sumanao, Rosela. Tumngar maamin nga aramidag. No kayat mo day ta leftover, di iso tilamutam, di inak mapaglamot iti sobra, Rosela. Agangurak iti karni ti baka si daag. Walang basagan ng trip, just kahit. Nagadun ti masida pa si kakarne. Kasano, kat nagluto ni tatang mo iti sabali. Idinto ta nagadulang arudan di si daan anabati iti aldaw. Mangirarit di amayo. Kaputado ti masida makitkita na. Sige mo tan asigay. Di na pampanunutan apagrigrigatan nyo ka ni Manong mo dagiti maigatgatang ka dagiti kasapulan dito ibalay. Anyan ni tatang. Nalabas ti aramid na. Kasla nakaraman abaod, manipod adan trabaho yo ka ni Manong mo. Ala, baybayan yun. No day ti pagragsakan na, nanang. Baybay ako no nasaya at aramidan na. Ngamsaan mo't anak ko? Agraraman una yun, jay amayo, anak ko. Nasayata nakaawag ka, Ford. Kumusta kayong tatang? Kastulata, nasayat man. Hanggang nasaysayat pa inagipaw it ka man iti paggatang ko iti sapatos kas kadakawiskaw. Kanuray dag iti kagawaan ito nagtibalay, kaya't ko asukatan aminan. Ha? Gaputaman nalon da tao, awan matan ti sapatos kaw. Isungay kanak man matkit di iti igatang ko iti kawas kas kada sapatos kaw. Kan iti kumplito a kagawaan ito nagtibalay. Tapno kumplito mo ti panagpabarua. Kakaisuna jakon tumaptapog iti talawn. Agkawusak man mat iti limpyaw kan nagsapatos sakno dahi adda papanak. Tapno agparangak mat kagalang-galang
Kun limpyo dagiti kagawaan iti balay akit kita. Sige, Tatang. Awan problema. Ano, yung yaman ang anak ko. Mapadasak mo't lang ang tibiyang timakuna. Abak nang. Saan tayo mo't abak nang, Tatang? Ay, baknang tayo na. Tamagatang tayo dagiti kayat tayo. Nangruna kanya. Goodbye, taltalo na kaon. Papasya-pasya raklangan ita. Tada ka na yun ti kwarta iti bulsak. Kwarta iti six pocket a pantalon ko. Dita kayo. Makasali kayo akawas. Day, Dulpaw. Anyat ko umon. Apay nga iruar mo amin dagiti kawus mo dita kabinet. Kat kakaasyak anang kupkupin ka dagita. Ibalang kung dagita. Anya, apay nga kat nagpipintas na pailaang. Sukatak iti napimpintas pa'y. Baraw ken branded ti sukat kao. Kat numayat pailaang dagita kawus mo. Apay nga'y asukatam. Problema aya, katadamot igatang kao. Saan mo nga ibalang nga rod ata sayang? Ipadawat talaangan. Takay kayat mo na, basta sukatak kamin dagita. Tapno ka barbaromot Adolfo ti makita dagiti makaamamu kanya ka. Saan ajay adayuak pailag at mailasin dakaon, tay sula nga iso ti makikita ng arwatag. Dulpo, Isa tulungan na kamangirwar ka dagiti kawuskaw, tasukatak amin ng dagita. It's time for a change! Erwar mo mutlang amin dagiti karga ti kusina tayo akagawa, Rosela. na, apa ingay? Day tala agiruar mo ti amom, Dulpo. Ipadawat mo, tasukatan tayo iti baraw. Anya, Sa nabalay, tembaga ni Ford na agpatakder iti balay. Isa masukatan tumutlaan to'y nagala sa balay tayaw. balay ni Ford Napintas pa'y mo ti balay tayaw. Balay tayo amin Apay nga ni Ford lang. Kat iso ti agtrab-trabaho para iti plano na apay patakder na abalay. Noan niya ti kukuha na. Kukuha tamatan at adatatidadakal na. Kasta lang day tarusela. Iso nga erwar mo dagiti dana kagawaan tayo, tasukatan tayo. Kakaiso na nga dan igatang tayo, Rosela. Kasi tinakunakaw. It's time for a change! Talagang asensado kayon, kakarusela. Agasam nga'y tagipadpadawat kayo laangan kadagiti kagawaan nyo ang nagpipintas pa'y. Day talag pabaron ti kukwaan yaw. Ay na, no saan laan napilit ni Dulpo. Diyak kumapay sukatan dagita. Ngam napilit mo ti asawak. Sukatan nyo kit day, tapno adamot ti dawatin mi akaaruba yaw. Ha? Nagadungarod tinaala kaing kaabilyo dito paraangan yaw. Tamag si alam mo dagiti akin kayat. Iwan pilyan nyo dagiti kayat yo. Tasayang mo't no may basura da. Kat mayat paibot nga usaran. Aywan talagang agpili ak iti kayat kaw. Libre dagituyin ko naman. Ne. Nagadumot dagita akawas. Kawas amin ni Dulpo dagita. Kayat nan asukatan. Iso nga inruar na amin nun. Ay imbang pili ak man nga ron iti-itid ko kinila kay kaw. Napipintas pa'y ngamin dagito'y kahit. Alawan bang pili kalatan. Tano madamdama. Sigurado nga dapat iti kaaruba nga umay agpili iti kayat da. Agraraman launay ti asawak mang biyanong. Kunamlan asinumutayin abak nang no umasta. Siyak pa'y ti mababaen iti aramid na. Itidlat tamot nga itid ti anak may nga day abroad, iti tunggal dawaten ti amada. Saan ngagsasao, tamo namot nga main ti ugalay ti amada. Kat iti may sangal daw. Tatang, sapay kumatasaan nyo alagi dawon ti ibagak kada kayo. Ano nga minday taya? Saan kayo unay, tatang? Tasaan mo't nga agnanayon nga day abroad ni Manong Ford? Dumteng to ti gundaweng agawid. Kananya tamo tayo. Amangan no mga asawan ton. Di saan kayong tumot na may kawan o bilang?
Di uray man mga asawa. At dalata obligasyon nyo nga agkabsat kada kami iti inayaw. Ha? Itadyo tirebrebengan nyo kas anak mi kada kami adadakkelyaw. Wen, adda tayo ditan tatang. Ti kayat ko lang mat kat saan kayo kumagastos iti awan kay iskan na. Kas kumay tinagado akawis. Saan mo't nga inaldaw ang maisuot yo dagiti kawas yo. Kas tamot ng dagiti sapatos yo. Nagadon tatang. Nga manumot ang maisuot yo. Kan ore dagiti makmakan diti balay. Di yo pulos kayat akanan tited-ted da. Kayat yo, kalutluto amin nga ipaunig yo. Nagimot ka matan, John? Ha? Nagsasaw ka, kasla si ka amin ti agas-gastaws. Ni manong mo ti kaadwan iti gastaws, iso adi ka man nagpanglaing akasta. Palpalagipan kayo laeng tatang. Pues, dak kasapulan ti palagip mau taamok tar araminag. Sa anak ako nang naisursuram, John. Naawatan! Awan apulos ti pangag ni tatang nanang. Kanayon kamin tupay nga agrikyar no tubngarek. Iso na umak paikit din. Nanang? Ay, palastog ni tatang yon. Day tati kagurak launay nga aramid na. Ay, mabitla ang anak ko. Siya kunti mangilukat itiri daw. Rosela, ubay kayon to ijay balay intun malam. Kasangay nga min di apu ko, ket nagsagana mo't basait dagiti dadakkel na. Kasta aya. Sige, taibagak to ka dagiti kabalay ko. Sige nga raw, tainakman pa awisen dagiti taduma ka aruba tayaw. Tapno adda sa nga ilimot aji apu ko. Umay kayo nga umay ah. Ay, uwan ka. Umay kaminto nga agkakabalay. Anya, inyawis dati chip a birthday party? Ha? Anya ka matandul po. Nagalas ti kasta sa om. Intunod dati makangagkan ka kat idanon da pa ikani kakamidaing. Kat talaga man, anya nga iti ipakanda ka dagiti sa nga ilida. Pansit bihon manan? Espagite kang makaronay? Kas talat tangaminan kat nood dati agpaskan diti lugar tayaw. Kat espesyal daytan kadagiti agpapasken. Sorry, ngam sa anak achim. Da kayon tulangan timapan. Makalamot ang kitag kakaimas akayat ko nga oray jak mapan makipaspasken dita. Saan laang mo't ang makipangantimapan mo kuon? Pagkakadwaan tayo mo't kadagiti kaaruba ah. Ay, adula amin. Iso lang nga iso dayta. Diyay makan timapandaywag dagiti makipasken. Aminin! Huwag ipokritaw! Nangikarga ako niti para kinidulpo ala kay mau, tadimot imay. Ay na, agi amanak mi deng. Ay, sa baali at talaga tibak ng anya. Sandan apagan ano ti sagana dagiti marigrigat. Ha? Anya abak nang? Asino tibak nang? Dakayaw. Ay sos, nagsaya atan nga inupod no abak nang kami. Ngam saan kami abak nang kaka? Awan ti ikarkarit may akinabak nang. Saan la amadlaw ken ka, Rosela? Ngem nila kay mo ti pakadlawan. Kasla don nga rod no agkaw-kawas. Madlaw nga ado ti kwarta nga ibulbul sana. Papay dagita makan ngayon sangpet mo, Rosela. Para kanuken ka, tadi kamot napan iti kasangay di apo ko ni Mideng. Anya, inikanak iti sob-sobra? Ha? Among matadyak mangmangan iti sob-sobra. Ipakan mo day tayo-tasaw. Ado ti mabalin ko alamutan dito balay. Na. Kung mabalin ak nga agorder iti restaurant iti espesyal a makan. Saan kat naglamot ak iti sob-sobra iti paskan? Ay nalabos kandul pa o. Agraraman kalauna yan. Saan mo abagay ti bumaknang, tadi mo amo atalyawon tinagtaudam. Ha? Itanto pa'y nga agdaw-dawat ka lang iti kwarta ka dagiti anak takat naglastogan. Dinakarkaraw no bumaknang ka talaga.
Mga no nakarkaron ton anag nga to ti malayaw mo. Mangibabain ka. Na, Apay, ti amaw, pakaidayawa mo ti kastagalad mo. Agimbabak nang ka, ngem di mo amaw akat katawaan dati liklikudam, gapo iti kinaagraraman mo. Daytoy ti pakarikutak launay iti asawak mangbianong. Agraraman at talaga ni Dolpaw. Nakababaen ti galad na. Siyak ti marunrunaw iti baen, gapu iti kinaagraraman na. Amok nga oray saan nagsasao dagiti karuba may, wenno makamamo kada kami, katkatawaan dati liklikudan ni Dolpaw. Anya nga tati kasayaatan nga ramidek, tapno kisayan na baset ti kinalastog, ken kinagraraman na. Iwanwan na kumamang biyanong, to'y pagayam mo, Rosela. Ti kinatangig, wenno kinapalangguad, kat may saarik na napanakkel iti bukod a bagay. Makadadal daytoy iti relasyon, ken panagkadwa. Ti kinatangig ket kayarigan na ti dakkel a bakod a mamagsina iti tao anapnuan iti daytoy. No nangato ti purwam nalabit saan mo akabaylan nga ibaba ti bagim iti level ti daduma. Kabuteng mo nga klunan ti biddot mo. Ikalilis mo ti bagbagem, nga oraysan ka siguradaw ahusto ka. Patsyem nga awanan ti umartap ken ka. Kat iti udi na, si kamot la ti masakitan, ken makapasakit kapay iti sabalay. Karamanan dagiti mangipatpatagkan ka, ken ipatpatag mo. Ti tunggal may sakadatayo, kat masapula, sursurwan na akontrolan ti emosyon na. Masapul nga amun tayo, no kaano tayo arbeng agsao, ken mangisayangkat iti aksyon. Saan aday tay nangato? Sursurwan nga awaten, ken tarusan ti sabalay. Aklunen ti pagbidbidutan. Ti panagbalin ma-pride, wenno kinatangig, kinatangsit, ket mangipapaay iti saan anasayaat nga epekto iti tao maadaan ka iti pride wenno iti sabalipay. Ti kinatangig ket may nga ugalay arbeng na nga iwakse. Iso pagayam Rosela, di mo sardaya na bagbagaan talakay mo made ti kasta agalad na. Kasaritam dagiti anak mo, asaan da apampanoy nuyan, tapno malapdan te kinatangig na. Ken tapno maliklikan pa'y te panaglustay na iti awan kaes-eskan na abanag. Kamaudyanan na, ibatik man ti sagudayan te nasantuan a kasulatan. Agturong ti kinatangsit iti panakadadaal, ket ti kinapalangguad iti panakatnag. Oh, yeah! Ala, nadanan manen ti ngudo, tintay panagdudupudop iti tangatang. Kastan papagayam, que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!